Blinking D ng stock sa third gear. Test namin yan. Nadaan lang kami ngayon. Blinking D stock sa third gear. Montera Sport Blinking D stock sa third gear. Sunod lining. Sunod. Montero. Lining oh. Yan. Kulang kasi yung lining isa eh. Yan. Isang Montero. Yung blinking D, yan. Yan, hindi na biblink oh. Yan. Hindi na biblink. Ang ganda na yung takbo yan. Yan oh. Dati na biblink yung D. Blinking D saka stock sa third gear. Yan oh. Port na yun.